Shalom. Sali nari hatahon hanami, Shalom ma hubanta haganupan. Hun GKPS Padang Bulan Medan, ihatahon hanami, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan, hubani bapa, hubani inang, sonai homa hubani na maposo, pakon dakdanak nami sikolah minggu. Tarpuji ma Tuhan, malas uhurta, halani boi ope hita beribadah bani sogod ni ari on, sai Tuhanta ma na mamasu-masu ibadahta. Goran ni mingguta bani sadari on, ai ma minggu paduahon dob Epipanias. Dengan topik mingguan, Tuhan manandai ham. Paima ipungkah hita acara parmingguanta, dear hubanta haganupan, ase martonggo hita, mengambil sikap saat teduh, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase Tuhan ma mangurupi parmingguanta on, janah Tuhan ma na mamasu-masu. Saat teduh ibere hanami. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ahu do panondang ni dunia on, seng anjai mardalan bani na golap na mangirikkon ahu, bani do tene panondang hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu halani ipatalar Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami pakon hubani dunia on. Pasaor Ham ma diriMu hubannami na martumpu on, ase totap Ambilan na madear in manrajai dirinami. Janah urupi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in. Ipadas hanami tonggonami on marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami. Amen. Hundul kuria mandoding hita. O Raja na sumurung, o Jesus Tuhankin, na so ongga marujung harajaonMu in. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 53, ayat 1 das hubani ayat 3. hasangapon hinan, o Tuhankin, ai bani habayakon seng porlu Bamu in. Dodingkon hita ayat 3. Na marhasangapon hinan, o Tuhankin, bani habayakon seng porlu Bamu in. Seng roh mamorluhon arta ni tanoh on, na sahit do itahon arti dunia on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargai hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuon ni jaman, lambin marbage do horja-horja hadosaon na lang pitah pasedahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon naborit pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkargahon angkulani marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan marhitei na mamake narkotika pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani naborit na bajang. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dosanami, uras janah iankon Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holong ma tumang do iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsihon daroh ni Jesus, Anakni in do hita humbani sagala dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria mandoding hita. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhanta bai pardosa in, paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 236 ayat 1 das hubani ayat 2. Sol pagoluhon ni ganup jolma in, sol pasonangon ni ge parjahat in, asal itangihon haganupan in hata hagoluhan binoanni in. Dodingkon hita ayat 2. Sol pagoluhon ni ganup jolma in, sol pasonangon ni ge parjahat in, asal itangihon haganupan in. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon ni sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, toruh hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, tangar hita tingting. Syalom ma hubanta haganupan, bapa inang, naposo, sonai homa niombah nami sekolah minggu, tarlobih hubani nasiam, hasoman nami, na on ope ongga mandihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Syalom ma hubani nasiam, selamat mandihuti kebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, halani idop pakon holongni, boi ope hita marsaor mandihuti kebaktian bani sadari on, tarlobih hubani hasomanta, na ibere Tuhan ope pertambahan umur, ai ma hasomanta na marulang tahun, mulai tanggal 11 Januari das hubani 17 Januari. Tanggal 11 Januari, ai ma Dewi Monica Haloho, Inang Ella Lovita Munte, Nindi Bunga Evelyn Sipayung, pakon Stephen Austin Haloho. Tanggal 12 Januari, Felix Purba. Bani tanggal 14 Januari, Jordi Rikwan Abednego Damanik. Tanggal 15 Januari, Bapa Sintua Jekonia Saragih, pakon Inang Kristi Fitnarika Sinaga. Tanggal 16 Januari, Inang Sadaria boru Girsang, Bapa Deni Fernandos Sinaga, pakon Anggi Januarman Sinaga. Bani tanggal 17 Januari, Bapa Sahlimer Saragih, Inang Priska Sipayung, Stephen Aritonang, Jenny Grace Laurentina, pakon Yusuf Nikogan Sinaga. Ihatahon hanami bani nasiam, panjang umur, sehat-sehat, ipasu-pasu Tuhan bani horjanta bei. Untuk tingting keuangan boi tonggor hita bani grup WA sektor masing-masing, janah mana tau adong koreksi, boi langsung ipatugah bani bendahara kuriata. Na mangihut ai ma sermon kuria. Bani ari Kamis on tanggal 21 Januari baen hita do sermon kuria, ipungkah pukul 17 WIB atap pe jam 5 sore. Ai ma manangkasi ambilan untuk tanggal 24 pakon tanggal 31 Januari. Jadi harapan nami haganup anggota majelis secara khusus pakon kuria boi do mandihuti sermon on, na iadongkon hita melalui Zoom meeting pakon YouTube. Na mangihut, sosialisasi tata gereja hasil Sinode Bolon. Bani ari Minggu 24 Januari 2021, ibaen hita do pembinaan kuria dengan tema sosialisasi tata dasar dan tata laksana GKPS tahun 2020, khusus ni ma i bani pemilihan syamas dengan narasumber hun kantor pusat. Haganup anggota kuria iundang do mandihuti pembinaan on. Selanjutni ai ma pembinaan majelis na iadongkon saresort Polonia Medan. Laho pamasahon pangarusion pasal aturan na baru terkait ma i hubani hasil sinode bolon na pa-44-hon, ibahen resort do pembinaan hubani hita haganupan, secara khusus ma i iontang hanami hubani hita majelis na adong i GKPS Padang Bulan, ase mandihuti pembinaan on, terkhusus ma i penjelasan juklak pemilihan syamas na iadongkon hita bani tahun on. Ipukah pukul 16 WIB, pembicara atap pe narasumber ai ma Bapak Pendeta Jan Hotner. Iadongkon hita melalui Zoom meeting. Pandidion na pansing bani ari Minggu tanggal 24 Januari 2021, ibahen hita do pandidion na pansing. Secara khusus untuk GKPS Padang Bulan, songon na domma ongga iadongkon hita, tetap do mandihuti protokol kesehatan, memakai masker, face shield, pakon na boi mandihuti na sihol roh hu gereja ai ma holan tolu halak, orang tuani pakon sada na mangurupi. Hubani nasiam na sihol pandidion niombahni ase mandaftar ma hubani pimpinan harian Majelis Jemaat. Parguruan bani pandidion on iadongkon bani tanggal 23 Januari, tepatni ma i ari Sabtu, melalui Zoom meeting. Pangapohon kuria, bani ari Minggu 24 Januari 2021, ibahen hita do pangapohon hubani piga-piga anggota kuriata, na parlobei ma i keluarga Hengki Damanik, keluarga Petra di Pandiangan, keluarga Januarisman Purba. Ase roh ma haganup perutusan diakonia sosial, sektor, sonai homa seksi-seksi. Iadongkon hita siluk kebaktian live streaming. Na mangihut ai ma dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Tuhan niombah dalahi hubani keluarga Sepin Saragih hun sektor 2, bani tanggal 11 Januari 2021, malas uhur, sehat do dakdanak, sonai homa na matorasni. Jadwal kegiatan GKPS Padang Bulan. Ijon ibasa hanami, halani adong piga-piga na porlu idalankon hita bani secara khusus bani bulan Januari pakon Februari. Na parlobei ma i bani tanggal 18 Januari, pembinaan majelis saresort, 24 Januari pembinaan warga jemaat, selanjutna 24 Januari pangapohon, tanggal 29 Januari iadongkon hita partonggoan pembukaan bani tahun 2021, 30 Januari verifikasi keuangan jemaat, seksi-seksi, tumpuan, pembangunan, seksi pembangunan, kebaktian Minggu pagi, sonai homa kebaktian Minggu sore. 11 Februari rapat majelis jemaat menyusun laporan pelayanan atap pe evaluasi bani tahun pelayanan 2020. 14 Februari iadongkon hita sidang jemaat mendengarkan, mengesahkan laporan majelis jemaat pelayanan tahun 2020. Tanggal 28 Februari rencana penabalan sintua. Tanggal 28 Februari siluk kebaktian Minggu rencana pemilihan calon syamas pakon calon sintua. Ai ma piga-piga jadwal atap pe tanggal na porlu ipardiateihon hita bani kegiatanta bagas 2 bulan on. Na terakhir mengenai perkembangan COVID-19. Berdasarkan data na ijalo hanami humbani provinsi sonai homa humbani Kota Madya Medan, terus do meningkat na terkonfirmasi positif. Bani Provinsi Sumatera Utara ibagas sada minggu terakhir, bahatni 735 halak, atap pe 105 per hari. Bani kondisi on, arap uhur nami sonai homani hubanta haganupan, tetap ma hita mandihuti protokol kesehatan na domma itetapkon pemerintah, memakai masker, menjaga jarak, menghindari kerumunan. Apalagi Kota Medan on semakin meningkat do homa pertambahan, anggo i data ijon adong bahatni 360 halak, atap pe 51 halak per hari. Saling menjaga kesehatan ma hita haganupan, jaga kesehatan pribadi, jaga kesehatan sesama tene. Ai ma tingting banta ibagas minggu on, Tuhan Yesus memberkati, martonggo ma hita. Kami bersyukur, kami memuji Engkau, ya Allah kami, Allah yang bertakhta di kerajaan surga, Allah yang layak dipuji, Allah yang layak ditinggikan, akan segala kebesaran-Mu, akan segala kemahakuasaan-Mu, ya Tuhan. Sungguh kami merasakan akan segala pertolongan-Mu, akan segala campur tangan-Mu di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Kami ada sebagaimana ada kami saat ini, ya Tuhan, semua karena anugerah-Mu di dalam kehidupan kami, pribadi lepas pribadi, ya Tuhan. Bukan karena kuat gagah kami, kecakapan kami, bahkan yang ada pada kami, ya Tuhan. Biarlah, ya Tuhan, segala kemuliaan, puji-pujian, hormat hanya bagi-Mu, ya Allah. Bapa yang di surga, kami bersyukur secara khusus kepada saudara-saudara kami yang Engkau tambahkan usia sepanjang minggu ini, baik jemaat-Mu GKPS Padang Bulan maupun jemaat-Mu yang mengikuti ibadah ini, ya Tuhan, berulang tahun sepanjang minggu ini. Kami bersyukur buat pertambahan umur kepada mereka, ya Tuhan. Kami berdoa, ya Tuhan, biarlah tetap mereka berpengharapan, mensyukuri atas anugerah yang Kau berikan kepada mereka, ya Tuhan. Sehingga hari demi hari, ya Tuhan, dengan bertambahnya usia mereka, semakin mencintai Tuhan, semakin mengenal Tuhan lebih dari apa pun, ya Tuhan. Bapa yang baik, di dalam setiap pekerjaan, sekolah, dan setiap aktivitas mereka, ya Tuhan, kami berdoa kiranya Engkau yang senantiasa menolong mereka, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau bersyukur kepada-Mu, ya Bapa, buat pelayanan demi pelayanan yang telah boleh terlaksana sepanjang minggu ini. Kiranya itu, ya Tuhan, semuanya menjadi hormat penyembahan hanya kepada-Mu, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami telah mendengar beberapa tingting yang akan dilaksanakan, kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan secara khusus, ya Tuhan, sepanjang minggu ini, bahkan sepanjang 2 bulan ini, ya Tuhan. Kiranya, ya Tuhan, semuanya itu, ya Tuhan, Engkau turut campur tangan buat segala setiap orang yang mengerjakan, bahkan orang-orang yang mengikuti setiap kegiatan-kegiatan tersebut, ya Tuhan, boleh bertumbuh semakin mengenal-Mu, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa kepada-Mu, ya Tuhan, saat ini, secara khusus buat jemaat kami yang sedang dalam sakit penyakit. Kiranya, ya Tuhan, Engkaulah memberikan kesembuhan kepada mereka. Di dalam masa-masa pemulihan mereka, ya Tuhan, Engkaulah memberkati obat yang dikonsumsi mereka, ya Tuhan, makanan yang dikonsumsi mereka, ya Tuhan, supaya itu menambah kekuatan, kesegaran bagi tubuh mereka, ya Tuhan. Bahkan, ya Bapa, kami berdoa buat orang tua kami yang lansia. Di masa-masa tua mereka, ya Tuhan, harapan kami, doa kami, semakin hari semakin boleh semakin teguh iman kepercayaan kepada-Mu, ya Tuhan. Walaupun tubuh mereka secara fisik lemah, biarlah iman percaya mereka Engkau kuatkan, ya Tuhan. Bapa yang baik, saat ini juga kami berdoa buat anak-anak kami yang sedang dalam mengikuti studi, ya Tuhan. Engkaulah memberikan hikmat kepintaran kepada anak-anak kami, supaya mereka juga boleh, ya Tuhan, memperoleh pengetahuan yang baik dan menunjukkan prestasi yang baik di semua tingkat, ya Tuhan, baik mulai playgroup sampai tingkat perguruan tinggi, ya Tuhan. Begitu juga bagi saudara-saudara kami yang sedang mencari pekerjaan. Engkau yang menunjukkan, ya Tuhan, pekerjaan yang terbaik kepada mereka. Walaupun dalam keadaan kondisi sulit perekonomian di negara kami saat ini, ya Tuhan, tapi kami percaya Engkau akan menunjukkan jalan-jalan-Mu kepada mereka, ya Tuhan, sehingga mereka memperoleh pekerjaan, ya Bapa. Bapa yang baik, begitu juga kami mau berdoa kepada-Mu saat ini, ya Tuhan, buat kondisi bangsa dan negara kami. Jika kami melihat informasi demi informasi melalui media cetak maupun media elektronik, ya Tuhan, telah terjadi beberapa bencana, bencana alam, gempa bumi, banjir, baik di Kalimantan, Jawa Barat, Sulawesi. Ya Tuhan, semuanya itu tidak ada yang terluput dari pandangan-Mu. Engkaulah yang menatap bangsa kami ini, ya Tuhan. Engkaulah yang memberikan pemulihan buat kondisi saudara-saudara kami yang terkena bencana alam. Biarlah Engkau memberikan penghiburan kepada mereka, ya Tuhan. Kami berdoa buat pemerintah kami supaya boleh bertindak tepat sasaran dalam menyampaikan bantuan-bantuan, sehingga mereka boleh lebih cepat tertolong, ya Tuhan. Bapa, kami juga berdoa buat kondisi pandemi COVID-19 yang sampai sekarang kami tidak tahu kapan akan berakhir, ya Tuhan. Tapi kami percaya Engkau akan memberkati seluruh orang-orang yang berkompeten di bidang ini, ya Tuhan. Baik usaha-usaha yang dilakukan melalui vaksin dan lain-lain, ya Tuhan. Engkaulah yang memberkati semuanya itu, Tuhan, supaya harapan kami, bangsa kami terbebas dari pandemi COVID-19 ini, ya Tuhan. Bagi saudara-saudara kami yang sedang dirawat, kiranya Engkau, ya Tuhan, memberikan kekuatan pemulihan kepada mereka, ya Tuhan. Engkau berikan semangat supaya sungguh, ya Tuhan, mereka boleh melawan sakit penyakit mereka, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami menyadari akan segala dosa pelanggaran kami. Kiranya Engkaulah memulihkan, menguduskan kami, ya Tuhan. Kami akan tetap melanjutkan kebaktian kami. Sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu yang disampaikan inang pendeta kami. Kiranya itu menjadi boleh berbuah dan boleh kami lakukan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Di dalam dan demi Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami pribadi lepas pribadi. Amin. Mantinni in do hape pada ni Tuhan Jesus, pamalas uhur tene bai ganup na tinobus. Sihol ma tangaronta ambilan na ibobanhon inang pendeta Flora boru Hutagaol, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Pada ni Tuhan Yesus, Ham Tuhan in na gabe siparmahan. Bahen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Dodingkon hita ayat 2. Sai jalo Ham Tuhan in na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Seng habiaran be in, pori aha na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma in, bahen ulang hajengeson, ase sonang Ham ijin, gokhon buei hasintongan. Pinalayangni do in pasirsir haluahon, janah damei uhurni jumpahan hagoluhan. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Bapa inang na maposo age sikolah minggu GKPS Padang Bulan, ampa kuria na mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan, hata ni Naibata na gabe ambilan ampa panotap banta bani na imasuki hita minggu paduahon dob Epipanias, atap hatatalar, tarsurat humbani Johannes bindu 1 ayat 43 das hubani 51. Ase dear ma na basahon i tongah-tongahta. Patar ni ai, sanggah na sihol laho Ia hu Galilea, jumpahsi ma si Pilippus. Jadi nini Jesus ma hubani: Irikkon ma Ahu. Ai si Pilippus ai hun Betsaida do, ai ma huta ni si Andreas ampa si Petrus. Jumpah si Pilippus ma si Natanael, jadi ihatahon ma hubani: Domma jumpah hanami Ia, na sinahapkon ni si Musa ibagas titah in, sonai homa nabi-nabi, ai ma Jesus, anak ni si Josep, na hun huta Nasaret. Dob ai nini si Natanael ma hubani: Mintor tarbahen ma roh na madear hun Nasaret? Jadi ihatahon si Pilippus ma: Roh ma ho, ase ididah ho. Ididah Jesus ma si Natanael roh hu Bani, jadi nini ma pasalsi: On ma sada halak Israel na sintong, na so maruhur lekluk ibagas. Nini si Natanael ma hu Bani: Hunja itanda Ham ahu? Jadi nini Jesus ma mambalosisi: Sanggah lape idilo si Pilippus ho, domma Hudidah ho i toruh ni hayu ara ai. Nini si Natanael ma hu Bani: Rabbi, Ham do Anak ni Naibata, Ham do Raja ni Israel. Jadi nini Jesus ma mambalosisi: Halani na Huhatahon ai do bam, Huidah do ho i toruh ni hayu ara ai, ase porsaya ho, sibanggalhonon ni ai ope idahonmu. Lanjar nini ma hubani: Na sintong tumang do na Huhatahon bannima, idahon nima do mungkab nagori atas, anjaha naik turun malaikat ni Naibata marayak Anak ni jolma in, sibarjai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ibagas Bibelta, ibasa hita do sonaha Naibata ibagas Jesus Kristus bertemu atap pajumpah pakon buei halak. Jesus pajumpah pakon Nikodemus, pakon naboru Samaria, pakon Maria Magdalena, pakon Kayafas, pakon na legan. Jesus manjumpahkon sidea secara pribadi, sedo bani tempat-tempat publik, tapi perjumpahan na inisiatifni roh humbani Jesus. Perjumpahan na roh humbani carani na unik, ampa lang tardungdung jolma. Dob perjumpahan ai pasti adong ma respon ni jolma. Songon ia marsahap pakon Nikodemus bani kitab Johannes on, Jesus marsahap pakon Nikodemus secara teologis. Halani Nikodemus ai ma sahalak teolog. Jesus marsahap atap menghargai Maria ampa Marta na berbeda karakter. Na sada seorang pendengar yang baik, na sada nari hobas. Berbeda do hape respon ni ganup jolma na pajumpah pakon Jesus. Nikodemus, Maria pakon Magdalena merespon perjumpahanni pakon Jesus secara positif. Tapi adong na merespon secara negatif, ai ma Kayafas. Jadi bani haganupan perjumpahan ai, perjumpahan pakon Jesus ai ma sada peristiwa kebenaran, moment of truth. Sada peristiwa untuk memilih ya atau tidak. Sada perjumpahan na melibatkan sebuah undangan untuk menoleh, untuk berpaling, dan untuk berbalik hubani Jesus na mandilo ai. Sonai do bapa inang na maposo age sikola minggu, na sihol ididah hita marhiteihon ni Injil Johannes on, na marisihon pasal ajaran-ajaran Jesus pakon maknani hubani pargoluhonta. Sahalak na margoran John Shelby Spong manggombarhon Injil Johannes on, ai ma sebuah buku tentang hidup, tentang hidup yang berkelimpahan, dan pada akhirnya kehidupan itu digambarkan kehidupan yang kekal. Makana bani teks ambilan on ipatorang do bahasa bani ayat 43. Ipatorang bahasa Jesus sihol laho hu Galilea. Marua ia hujai? Jesus sihol laho hu Galilea ai ma laho merekrut, laho memilih ise na gabe susianni. Dia yang terlebih dahulu menjumpai kita. Ia yang terlebih dahulu memilih kita. Pajumpah ia pakon Pilipus. Pilipus on ai ma sada susian na lang menonjol humbani susian na legan. Si Pilipus on ai ma sada susian na lang mangarusi aha do tanda halongangan na binahen ni Jesus sanggah mambere 5.000 halak mangan. Ihatahon Jesus ma hubani si Pilipus na lang mangarusi tanda halongangan ai. irikkon ma ahu. Si Pilippus on na asalni hun Betsaida, dia hanya memiliki kemampuan untuk mangarahkon hasomanni pajumpah pakon Jesus. Na iarahkon si Pilippus ai ma hasomanni margoran Natanael, na hun Kana i Galilea. Ianan ni Jesus mambahen tanda halongangan na parlobei, mengubah air menjadi anggur. Natanael sebagai hasoman ni Pilippus, ampa sebagai teman baik, wajar do sada sahabat na baik patandahon hubani hinaholongan ni uhurni hubani Jesus. Idah hita bani ayat 45. Sonaha Pilippus dengan semangat berapi-api patandahon pasal hinaholongan ni uhurni pasal Jesus hubani Natanael. Ihatahon bani ayat 45, domma jumpah hanami Ia, na sinahapkon ni si Musa ibagas titah in, sonai homa nabi-nabi ai, ai ma Jesus anak ni si Josep na hun huta Nasaret. Sanggah itangar Natanael hatorangan ni si Pilippus pasal Jesus ai, tentu ada sesuatu yang menggelikan ibagas uhur ni Natanael ai. Halani aha na ipatorang ni Pilippus hubani pasal Jesus na hun Nasaret itu ternyata menurut sada buku Jesus sang radikal manobut bahasa pernyataan itu mirip dengan hujatan. Sebab setiap orang Yahudi sejati tahu bahwa Sang Juru Selamat itu adalah keturunan Raja Daud yang agung, akan datang dari Betlehem. Mana mungkin seorang Juru Selamat datang dari Nazaret? Bapa inang ampa na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Songon mayoritas na maposo ni halak Jahudi bani panorang ijia, Pilippus on ai ma sahalak na religius, hafal Taurat. Sonai homa Natanael. Tapi bedani, Natanael lape yakin laho pajumpah pakon Jesus, porini pe domma hapal tumang ia pasal aha na tarsurat bani Bibel. Makani ihatahonni, halani ibotoh Natanael bahasa huta hasusuran ni Jesus ai ma hun Nasaret, adong pemahaman ibagas pikiranni, mana mungkin datang seorang Juru Selamat dari Nasaret. Jadi mahua gakni anggo ihatahon par Nasaret. Bukankah itu, Bapa Inang, menjadi gambaran ni buei jolma na gati menilai halak na legan humbani huta hasusuranni? Itu adalah gambaran na skeptis, gambaran na ragu-ragu. Anggo dong marsitandaan pakon halak, isungkun ma, parja do ham boto? Anggo balosni, par raya. Raya ja, nini. Raya Tongah, ohom. Ham boto? Par Sarangpunei, par Sarangpunei. Ham boto? Par Lupat ni Hiri, par Lupat ni Hiri. Dengan tanda tanya yang panjang. Ija do nai ai? Masuk peta do ai? Apakah daerah tertentu, Bapa Inang, daerah asal na lang itandai hita itu turut menentukan karakter ni jolma? Apakah daerah tertentu na lang mungkin itandai hita ope tidak layak bagimu untuk dikenal, tidak layak untuk dibangun, atap iidangi ham, atap itohu ham? Ai ma na terjadi bani pola pikir ni Natanael. Halani ibotohni pasal Nasaret. Makana irespon Natanael do aha na dob ipatugah, ipatorang Pilipus pasal Jesus na hun Nasaret ai, tanpa filter. Ihatahon Natanael, mintor tarbahen ma roh na madear hun Nasaret? Bisakah sesuatu yang baik datang dari sana? Ambit par-Nasaret ham, bapa inang na maposo, pasti dong rasa dongkol bani uhurta. Ya, songon ai tek anggapan ni kawan on pasal hutangku ai. Aha do maksud ni kawan on, nini uhurta. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, makana porlu hita mambotoh fakta pasal Nasaret. Nasaret itu dianggap sebagai kota terpencil, tempat kumuh. Setengah penduduknya itu kafir menurut pandangan Yahudi sejati di Jerusalem. Ampa pemerintah Romawi pe menganggap buei penduduk Nasaret memberontak hubani pemerintah. Memang Nasaret adalah kota yang kecil. Kota kecil di pegunungan. Hanya sedikit lebih besar dari sebuah yang namanya kota. Memang tidak masyhur, tidak ada arti dalam sejarah. Masih di bawah bayang-bayang ibu kota Galilea. Irik hujai ma Natanael berprasangka songon fakta pasal Nasaret ai, bahwa siapapun yang berasal dari kota Nasaret itu tidak penting. Itu tidak berarti, itu tidak layak diperhatikan. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pasti ongga do hita berprasangka songon prasangka ni Natanael ai pasal sesuatu atap pasal seseorang. Bani Oxford Dictionary mendefinisikan prasangka adalah sebuah opini yang terbentuk sebelumnya yang tidak didasarkan pada alasan atau pengalaman aktual. Itu opini yang merugikan karena kecenderungannya tanpa alasan atau ada pengetahuan yang memadai. Sehingga anggo terjadi ai i tonga-tonga ni pargoluhonta, bapa inang, anggo dobdob adong penilaian, dobdob adong prasangka, lang dong trust, lang dong kepercayaan bani sesuatu atap kepada seseorang ibagas uhurta, bahen hasoman, pasti na terjadi ai ma, mahol ma hita marsiarusan. Mintor adong penolakan. Lape marsitandaan, mintor adong penolakan. Tapi Pilipus lang ra berdebat pasal ai. Iarahkon ma Natanael bani ayat 46. Roh ma ho ase ididah ho. Pilipus tidak mau berdebat panjang soal itu. Karena itu juga bukanlah sebuah solusi. Maka ia langsung do mangkatahon hubani Natanael, roh ma ho ase ididah ho. Bapa inang na maposo ampa sikola minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, memang tidak butuh waktu yang lama bagi Natanael untuk menyadari bahwa prasangka yang ada padanya itu salah tempat. Maka dia mengikuti nasihat Filipus untuk datang dan melihat Yesus. Untuk roh anjaha mangidah Jesus. Sanggah roh ia mangidah Jesus, itu adalah sebuah pencerahan. Itu adalah epipania, hatatalar ni Jesus na mengubah hidup ni Natanael, na menyadarkan Natanael bahasa Jesus porini pe roh hun Nasaret itu adalah Anak ni Naibata. Jadi ontangan na sarupa ondos banta bani panorang on. Roh ma ham bapa inang na maposo age sikola minggu. Roh ma hita ase ididah hita ise do Jesus, Anak ni Naibata, na dob tubuh gabe jolma, berinkarnasi gabe jolma, anjaha nuan ipatalar dirini i tongah-tongahta. Kita bertemu dengan Tuhan setiap hari dalam diri orang lain yang berbeda dengan kita. Kita bertemu dengan Tuhan dalam alam ini. Ada suara Allah dalam alam ini, songon na itangar hita bani ambilan ari Minggu ai. Pajumpah hita pakon Tuhan dalam idop ni uhurni, dalam suka duka kehidupan kita. Tapi bueinan pe iabaihon hita Ia. Bueinan pe iabaihon hita sora ni Tuhan ai. Porini pe pajumpah pakon hita ganup ari. Porini pe i lambungta Tuhan in ganup ari. Gati ope iabaihon hita kehadiranni dengan berbagai keraguan-keraguan yang tercipta dan terjadi i tongah-tongahta. Bapa inang, lambin itandai hita Ia. Sanggah roh hita anjaha mangidah Ia, ijai ma lambin itandai hita ise do sasintongni Jesus ai. Apa yang dapat kita lakukan dengan mengikut Dia, dan kita akan tahu apa yang terbaik masih akan datang jika kita mengikut Dia. Orang akan mengalami perubahan besar. Orang akan mengalami perjumpaan dengan Yesus dan menjadi percaya. Akankah orang menemukan Yesus di antara kita, Bapak Inang? Atau justru sebaliknya, menemukan figur lain yang bertentangan dengan Yesus ketika bertemu dengan kita? Betapa banyak peluang untuk sebuah cinta, untuk sebuah perubahan, untuk sebuah pertumbuhan, untuk sebuah inspirasi, untuk sebuah hasadaon yang dapat menjadi milik kita jika kita mengesampingkan prasangka-prasangka yang lahir setiap hari. Dan kita bisa menjadi terbuka untuk menerima orang lain, menerima gagasan orang lain, menerima pengalaman orang lain yang mungkin sebelumnya kita hindari karena satu dan lain hal. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sanggah idah Jesus Natanael roh hubani, nini bani ayat 47. On ma sada halak Israel na sintong, na so maruhur lekluk ibagas. Ibagas bahasa Indonesia, tidak ada kepalsuan di dalamnya. Ibagas bahasa Toba ihatahon, na so marpangansi di bagasan. Karena pada kenyataannya, Natanael menjadi salah seorang pengikut Yesus yang paling setia, yang tadinya penuh dengan prasangka, tapi sekarang dia diubah oleh Tuhan menjadi seorang pengikut Yesus yang paling setia. Ai do na terjadi anggo hadir Jesus bani sada-sada halak, prasangka menjadi goyah dan andohar lang kembali hu pola pikir na dokah. Ai ma sihol ni uhurta ganup. Anggo hadir Jesus i tongah-tongahta, maka kita akan diubahnya. Prasangka kita akan pola pikir yang lama, akan sesuatu dan seseorang itu bisa goyah, dan Ia akan tuntun kita untuk memahami sebuah kebenaran yang darinya. Songon topik Minggu, itandai Jesus do ham. Itandai Jesus do ham. Itandai Jesus do uhur parbagas ni Natanael. Uhur parbagas ni hita haganupan, Bapa Inang. Dia begitu mengenal kita sekalipun mereka belum pernah bertemu. Dia begitu mengenal kita, Bapa Inang, sekalipun secara kasat mata lape pajumpa hita pakonsi, itandai Jesus do hita haganupan. Talar do haganupan i lobei-lobeini. Makani sanggah manangar hata ni Jesus pasal pengenalan, penilaian Jesus hubani Natanael, ihatahon Jesus, sanggah hunja itanda ham ahu? Bani ayat 48, sanggah lape idilo si Pilipus ho, domma huidah ho i toru ni hayu ara ai. Balos ni Jesus on pataridahkon bahasa Natanael ai ma mewakili halak Israel na so maruhur lekluk mandalami hasintongan marhitei sirsir terbuka mangidah bukti hasintongan in. Marhitei keterbukaanta, marhitei keterbukaan ni Natanael, boi do tubuh sada keyakinan untuk mandalami hasintongan ibagas hata ni Naibata. Halani halak na lang sirsir mandalami hasintongan, pasti do seng jumpa hasintongan ai bani. Domma huidah ho i toru ni hayu ara. Maksudni, Jesus ijon patugahkon bahasa adong do hasomalan ni halak Jahudi ijia na marosu marlajar ampa merenung secara pribadi i toru ni hayu ara ai. I toru ni hayu pasti adong do keteduhan. Jadi ada suasana teduh na memotivasi halak marosu marlajar i toru ni suasana na teduh. Balos ni Jesus ai sangat menyentuh paruhuran ni Natanael, sehingga Jesus betul-betul mengenal siapa dirinya. Natanael membuka dirini, makani ibalosini ma, Rabbi, Ham do Anak ni Naibata, Ham do Raja ni Israel. Bani ayat 48. Na nokkan ai keraguan Natanael pasal parnasaret nuan mago, tubuh ma pengakuan haporsayaonni mangkatahon, Rabbi, Ham do Anak ni Naibata, Ham do Raja ni Israel. Tontu hita pe domma itandai hita Jesus marhiteihon ni pangajarion ni orang tuanta sanggah haetetekonta nari. Dob si marbanggal hita, ibasa hita hata ni Naibata, itangar hita hata ni Naibata, anjaha margogoh ma hita marbuah bani na dob tangkas patalarhon bahasa sirsir do hita, ringgas do hita marlajar hata ni Naibata, tarlobih bani kuria GKPS Padang Bulan on. Maningon surung ma naha kuria on na ringgas tumang marlajar pasal hata ni Naibata, taridah ma ai marhiteihon ni buahni bani pargoluhan siganup ari. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, seng pitah sahali Jesus menilai Natanael. Tapi iulaki use mangkatahon bani ayat 50. Halani na huhatahon ai do bam, huidah do ho i toru ni hayu ara ai, ase porsaya ho. Sibanggalhononni ai ope idahonmu. Bapa inang hita ganupan, idahon ni Natanael ma use sibanggalan humbani na dob idahni ai, ai ma mungkab nagori atas, anjaha naik turun malaikat ni Naibata marayak Anak ni jolma in bani ayat 51. Tontu ijon ihargahon Jesus do pertumbuhan iman ni Natanael. Ihargahon Jesus do sonaha pertumbuhan imanta ganup, bapa inang na maposo age i sikola minggu, marhite na sirsir hita, ringgas hita mambasa ampa manangihon hata ni Naibata. Tapi ulang ma sebatas na mambasa, sebatas na ringgas marlajar, sebatas na dibekali pasal hata ni Naibata horjanta, tapi pataridahkon hita ma buahni, buah ni holong ai, buah ni haringgasonta ai, marhite na sirsir hita berempati pakon simpati bani pargoluhan ni ganup jolma i atas tanoh on. Na parpudi, bani minggu na paduahon dob Epipanias, hatatalar ni Naibata marhitei hadirion ni Jesus Kristus. Lambin bagas ma, lambin sintong ma homa panandaionta pasal Jesus, ampa lambin bagas ma homa hasatiaonta mangirikkon Jesus. Porini pe aha pe na masa, gilumbang haba-haba na gati mambahen hita ragu, apalagi bencana alam. Bencana na legan mamungkah bani bona ni tahun 2021 on, ulang ma ai mambahen hita gabe ragu ampa manadingkon Ia. Halani hidup mati kita juga ada di dalam tangan-Nya. Makani bapa inang hita ganupan, bani hasirsironta ganup mardalan rap pakon Jesus, ipargogohi ma hita laho mangidah hal-hal na banggal, ai ma keyakinanta. Itandai Jesus do hita ganupan mangidah potensi besar na dong banta. Ibotohni do hahuranganta ganup, halani ai mari mangondoskon dirinta mangirikkon Ia dengan sepenuh hati, ibagas bulat ni uhurta, ibagas bulat ni holongta, mangirikkon Ia das hubani ujungni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Jesus, diatei tupa sombahnami hu Bamu, bani holongMu na totap marmuduhon age mangkophop pargoluhonnami. Tarima kasih bani na parlobei itandai anjaha itodo Ham hanami, gabe anak-anakMu, gabe juak-juakMu, na laho patalarhon pasal hasintongan in i tongah-tongah ni pargoluhannami bei. Pargogohi Ham ma hanami ganup Bapa, untuk totap manjolom hasintongan na ididah hanami, marhitei ni mambasa hataMu, mamparimbagaskon hataMu age marbuahkon buah na sintong sebagai dampak ni hanami totap marlajar pasal Ham. Tarima kasih Bapa. Jolom Ham hanami untuk totap mangirikkon Ham, ase marhiteihon in lambin ihargahon hanami pemilihan idop ni uhur na dob ondos bannami bei. Pasu-pasu Ham haganupan kuriaMu bani sab GKPS, bani sab dunia on, tarlobih bani kuriaMu GKPS Padang Bulan on, ase totap gabe sitiruon bani haganupan pahara-pahara i atas tanoh on. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi. Sonari patupu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata pardear layak, jala na unjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma isomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bani goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma, bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak, na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, hubanta Bapa Inang na maposo age sikola minggu GKPS Padang Bulan, na mandihuti kebaktian on i rumah ni bei, ampa kuria, atap ija hita marianan. Selamat menjaga kesehatan bani na idompakkon hita ope pandemi COVID-19. Selamat pajumpa use bani ibadah live streaming bani Minggu patoluhon dob Epipanias hun GKPS Padang Bulan. Shalom.